Halo teman-teman, ketemu lagi dengan Dodo teman-teman. Wadidaw wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mainan mobil-mobilan. Kita lihat ya satu persatu. Ada mainan apa di sini? Widih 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 widih. Keren sekali teman-teman. Wow. Nah, kita mulai dari sebelah sini kawan-kawan. Wih. Yang ini adalah mobil Robocar Poli. Mobil poli teman-teman. Nah, kita nyalakan ya. Ini bisa berubah jadi robot. Wah, mobil poli. Wah, dia berubah jadi robot. Wow, lihat teman. Wow, mobil poli berubah jadi robot. Mantap sekali. Nah, kita masukkan ke dalam keranjang ini teman-teman. Kita rapikan ya. Selanjutnya yang ini teman-teman. Ini adalah kereta api Thomas and Friend atau Thomas Train. Wah, kita nyalakan teman-teman kereta api Thomasnya. Mantap teman-teman. Wow, dia berubah jadi robot. Thomas Train Robot. Wow. Kereta api Thomas berubah jadi robot teman-teman. Keren sekali. Wow. Thomas and Friend. Okay, let's go. Back here, my friend. Next, my friend. Wow, this is truck bulldozer. Ini adalah truk bulldozer teman-teman. Wow, lihat. Coba kita jalankan ya. Keren teman-teman, truk bulldozer. Wow, mantap sekali. Kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, selanjutnya teman-teman, yang ini adalah robot Thomas robot teman-teman. Wow, kita nyalakan ya. Wow, lihat teman-teman, look at that. Wow, keren sekali. Kereta api Thomas berubah jadi robot teman-teman. Mantul. Wih, keren. Thomas robot. Kita letakkan ke dalam keranjang. Nah, selanjutnya teman-teman, yang warna merah. Ini kereta api Thomas and Friend. Wah, ini bisa berubah jadi robot teman-teman. Nah, kita nyalakan ya. Ini menggunakan baterai teman-teman. Wih, wow. Thomas dan robot. Wow, bagus sekali. Kereta api Thomas. Mantap teman-teman. Mantul sekali. Kita letakkan di sini. Nah, selanjutnya teman-teman, yang ini adalah Lightning McQueen. Wow, cool. Mobil Lightning McQueen teman-teman. Kita nyalakan saja ya mobil McQueen-nya. Lightning McQueen.
Betul teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, selanjutnya yang ini kawan-kawan. Ini adalah truk pemadam kebakaran atau fire truck. Wow, bisa berjalan. Kita nyalakan saja. Keren teman-teman. Truk pemadam kebakaran fire truck. Letakkan di sini teman-teman. Nah, selanjutnya yang ini adalah mobil bus Tayo. Namanya si Rogi teman-teman, nomor 1000. Ya, warnanya hijau. Nah, kita nyalakan. Tayo, Tayo. Bus kecil ramah, melaju, melambat, tak selalu hebat. Wow, mobil bus Tayo. Keren teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, selanjutnya yang ini teman-teman. Ini adalah mobil bus Tayo juga, Tayo oleng. Wow, mantul, mantul, mantul. Kita nyalakan. Keren. Mobil bus Tayo. Kita masukkan ke dalam sini. Nah, selanjutnya teman-teman, yang warna kuning. Ini juga mobil bus Tayo teman-teman. Namanya si Lani. Nah, langsung saja kita nyalakan ya. Tayo, Tayo, dia bus kecil ramah, melaju, melambat, tak selalu hebat. Mobil bus Tayo. Tayo the little bus. Kita letakkan di sini teman-teman. Wah, sudah penuh teman-teman. Nah, dan satu lagi teman-teman. Ini adalah mobil polisi, police car. Wadidaw, wadidaw. Kita nyalakan teman-teman mobil polisinya. Mobil polisi, mantap, keren sekali. Nah, kita letakkan di sini teman-teman. Lihat, mainannya sudah kita rapikan ya. Terima kasih, sampai jumpa teman-teman. Dadah.